Ini beliau yang di tengah ini Syekh Ismail bin Ibrahim Al-Jabarti. Beliau akhir sih sebenarnya, beliau lebih banyak lagi yang lebih awal dari beliau yang meninggal. Cuma karena beliau itu sangat ma'ruf sekali dan sangat masyhur sekali di Yaman, khususnya di Tihama di Zabid ini, sehingga nama beliau bisa merubah nama makam ini. Sebenarnya kuburan ini dulu namanya kuburan Babi Siham. Kuburan Babi Siham. Setelah beliau Syekh Ismail bin Ibrahim Al-Jabarti meninggal, itu karena saking masyhurnya beliau di Yaman ini, sehingga nama makam ini bisa berubah masyhur dengan nama kuburan Syekh Ismail Al-Jabarti. Saking ma'rufnya beliau. Beliau itu adalah mursyid ataupun syekh syuyukh tariqah. Beliau dijuluki syekh syuyukh tariqah, ma'ruf Tariq Al-Jabarti. Beliau asalnya dari Zabid, akan ada di luar sana, dari luar Yaman, cuman beliau tinggalnya di sini di Zabid ini. Dan beliau adalah dulu di zaman beliau disebut sahibuz zaman, artinya yang memegang kewalian di zaman itu. Pangkat kewalian besar di zaman itu adalah beliau Syekh Ismail bin Ibrahim Al-Jabarti. Beliau meninggal tahun 806 Hijriah. Ini masjid namanya Masjid Jabarti. Masjid Jabarti. Setiap hari Ahad pagi dulu di sini ada majlis tariqah beliau, baca yasin, baca tabarak, dan baca zikir-zikir yang lainnya. Di antara karamah beliau itu pernah suatu saat ada seseorang yang tidak percaya bahwa beliau Syekh Ismail Jabarti ini orang wali. Tidak percaya bahwa beliau orang wali besar. Dia nggak percaya masa Ismail Jabarti itu wali besar. Maka ketika orang itu tidur di malam itu, tidur di antara tidur beneran dengan bukan benar-benar tidur, tapi ingatannya masih ada, cuma dia itu matanya terpejam, memejamkan mata. Ketika itu lihat dalam tidurnya itu ada Syekh Ismail Jabarti di sana, dan ada santri-santrinya, ada tolaba-tolabanya, murid-muridnya di samping beliau. Kata Syekh Ismail Jabarti, "Wahai muridku, ambillah penyakit itu." Diambil penyakit tersebut, dimasukkan ke orang yang nggak percaya tadi. Sakit sudah. Penyakit yang satunya tolong diambil, katanya. Diambil lagi penyakit yang satunya, dimasukkan ke orang tersebut, 2 penyakit masuk ke dalamnya. Bilang lagi, itu yang penyakit yang itu ambil, katanya. Diambil penyakit, dimasukkan lagi, tambah sakit 3 penyakit, sampai puluhan penyakit dimasukkan ke dalam tubuh orang tersebut. Dan akhirnya orang tersebut setelah pagi, orang tadi bangun dan dia datang ke Syekh Ismail Jabarti dan minta maaf, minta tolong, dan mengaku bahwa Syekh Ismail Jabarti adalah seorang wali besar. Banyak cerita beliau. Beliau ini dikuburkan di dekat gurunya beliau, namanya Syekh Ali. Tapi nggak tahu yang mana kuburannya, karena di sini banyak kuburan sebenarnya, bukan hanya 3 orang ini, puluhan kuburan yang tabarukan di sini. Cuma setelah meninggalkan diambil lagi, diganti lagi, dan setelah lama seperti itu. Cuma beliau yang jelas, beliau dikuburkan di dekat Syekh Ali, yang kata Syekh Ismail Jabarti sendiri waktu beliau hidup, barang siapa yang membaca Yasin 4 kali di kuburannya Syekh Ali tersebut, maka pasti akan diqadha hajatnya. Kuburannya sekitar sini. Syekh Ali sebagai guru. Kenapa? Guru Syekh Ali. Iya, sebelum beliau meninggalnya. Ismail Jabarti. Ma'ruf Tariq Jabarti sampai Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad yang dijuluki Qutbul Irsad wa Ghausil Ibad wal Bilad, yang setelah beliau tidak ada yang memegang kutub sampai 60 tahun. Beliau Abdullah bin Ali Al-Haddad di Tarim itu 60 tahun memegang kutub. Itu beliau menukil, memindah kalamnya Syekh Ismail Jabarti di dalam salah satu kitabnya, kalau nggak salah dalam kitab Risalah Mu'awanah. Di situ beliau menukil perkataannya dari Syekh Ismail bin Ibrahim Al-Jabarti. Sebenarnya sih beliau itu penganut thariqah Ibnu Arabi, sehingga banyak dari kalangan ulama yang menentang beliau, termasuk nanti yang kita ziarahi Syekh Ibnu Mukri, dan juga beliau ahli syariat dan menentang
Syekh Ismail Al-Zukarti, cuman bukan berarti bermusuhan. Ya maklum lah antara ahli thariqah dengan ahli hakikah dengan ahli syariah.